En við snúum okkur að kópa á ég. Hér hefur til bæjarstjóri skópi, þetta er stílað. Til bæjarstjóri skópi, en ég set ekki nafnið hennar. Nei, ég setti nafnið þannig undir. Hún var bæjarstjóri. Næsta árum mun sjöld í unikópi Axe N, teiknarlega. Teiknarlega, það ágætt orð. Frá því sem nú yfirleysi og verkefna og skortur er sem kunnugt er öllum þarra manna hættulegt. Jó, því miður eru fjarri, eru færri svo gerðir að þeir eigi í eigin sjóði nægum hugðarefni sem þeir sjálfra á að leita til. Það er því velta á miklu að unglingarnir eigi vel á sæmilegu skemmtanalífi, félagslífi, og möguleikur til tókstundastarfa með ýmsum hætti. Við sumt í þessu efni, fær eitt bæjarfélag þótt allt stórt sé ekki ráðið nema litlu leiti. Andi samtíðarinnar og samfélagsins í heild ræður mestu, skandum á ýmsu þóka. Það er hér mesta leysinn að styðja þar starfsfinni ágóðamanna í þágu eftirlýsins í byggjumis sem þegar er fyrir hendi og styðja að myndum nýra samtaka í sama augnamegi. Þetta er alls gott við að skrifa það. Finnst þér það ekki bara? Ég myndi ekki geta skrifað það sem að gera núna. Þetta er svo stuttar og markvissa setningar. Já. Þá ég tala sjálf á mér. Já, já. Þetta miklu betri stíl en ég skrif í dag. Já. Ég steng upp á og tala bara eins og sá sem ræður að tvennt sé gert nú þegar af hálf bæjarins til stuðnis íþróttastarfsemi í bænum en þann akkur er sennilega auðveldast að plæja þar sem áhugi íþróttum er jafnan talsverður meðal ungra manna. Vistulagi verði reist búningsherbyggir, blöð og salerni við knattspyrnuvöllinn á horni Kópavogsbrautar og Urðarbrautar. Öðrulagi greiði bæjarfélagið að mestu öllu leyti laun þjálfara yfir sumarmánuðina. Sé jafnan svo nútana búið að full regla og ægi sé á þessari starfsemi. Já, hvorum þessara atriða er ástæði til að fjöruða. Ungmannafélagið sem beitti sér fyrir íþróttastarfinu hér skortir fé til að annars þetta starfa viðrandi hátt. Að vísu þeirra fleira til en peninga. Áhugi og óeingjar starf áhugamanna er ekki síðum nauðsynlegt og hætt við að án þess verði litlu áorkað. Þetta mál þyrfti að ræða við stjórnumannafélagsins við fyrsta og fá út í skorið hver er afstæði félagsins í málsins og hvík mikið það getur lagt að verða. Þá vil ég drepa á annað atriði til öllunar eftir mynd er und fyrir einn og sama manninn að annars stjórn á leikvöldum, bæjarins og þjálfarastarfi Hjómannafélaginn, þarna sést nú hvernig að maður er orðin kröfur lítill. Þessi störf myndar nokkru falla eðlilega saman. Það er hægt verið að yrka íþróttir að einhverju leiti á leikvöllunum en þetta þarf að athuga í samráðu við leiri aðila. Sú hætta voru yfir ef aðstæðatir íþróttir ykkar batnar ekki og áhuga mannum tekst ekki að blása lífi í starfið að flestir eða allir efnilegustu mennirnir leiti til Reykjavíkur og keppi það. Á, þetta er klokt hjá mér. Þetta er viðsjálfur verðt einhvermi tillit til þeirra áhrifa sem þessi bestu íþróttamenn hafa á áhuga og keppnisgleði félaga sinna sem ekki geta náð eins miklum áhrifri. Hér var þeim eins og þeir talið í dag þessi allra vestu. En
njóta þó ekki síður góðs af íþrótta einhverjum. Þetta rammast í pólitíski áraður. Ég held að það hefði nátt að hafa mig í pólitík. Raunar get ég ekki sena eitt því til fyrirstöðu að knastmynd við lið og aðrir íþróttamenn hérna og kópa við náu því að standa fylgjuna og forðin félugum í Reykjavík eða annar stað ef sæmjöldig aðstæðir fyrir hendi og áttu skortir ekki af hendi íþróttafélugana sjálfra. Ég þetta er ekki. Ég er alveg samanlega. Þetta er með, ég varst því að ég hef skrifað breið og öllu betra. Ég ætla að gefa þér þetta. Þú mátt hafa þetta hjá þér í þínum gögnum. Ég þakka því. Þú átt þetta er sjálfsagt að til í, þetta er alveg opinbert blæk. Þetta er á héraðsskjaldið safni í Kópavogs. Já, ég mér ekki bara gaman. Ég þakka þér mjög kærlega fyrir að halda þessu til hæra. En ég vildi, áður ég gleymi því, nefna eitt. Já. Og það má gjarnan varveita það þá bara. Já. Það er sko, þú nefndir, eða ég nefndi hérna áðan að opinber starf, að af hálfum bæjarins var ég form, ég sótti að leifi mitt til að skrifa svona bréf í til þess að ég var formað þessar nefndar sem þessa fyrsti bæjarstjórn hafði sett á leginnar fyrir dagheimilega nefnd og íþróttarmál sem ég man ekki hvað hún heiti nákvæmna en hún hét, það var tengd íþróttum og dagheimilum. Og það komust tvö dagheimili á laginnar fyrir 1960 haustið þegar ég fór. Og þau voru minnstakosti þetta neðan við kirkjuna, rétt fyrir í brekkunni þar sem urðar grjótið er. Þar var laga, þetta var nú ekki búið að ganga svona vel frá þessi svo núna, en þar var held ég fyrsta heimili reist og það sem ég er sérstaklega byrjaði að leita að hvort þú gæti farið fyrir mig í frumgöng og gáð að því, ég nefndi að fundir, það ætti að vera einhverjar fundargerðir frá þessari nefnd eða bæjarstjórninni, minnstakosti því það að nýleg maður sem var að hafði stundað arkitektur í Svíþjóð og ég man ekki hvað heitir. Hann teknaði bæði þessi heimilin, hann hafði stundan á mig Svíþjóð og lagt sér sérstaklega eftir að það er því nýjasta á sviði byggingar þetta var þá kallað dagheimili eða dagskólar. Og hann, ég fékk því ráðið að hann var fenginn, ég held að hann hafði ekki verið búinn að ljúka við námi og fór það, gott ef hann fór ekki aftur út. En ég man ekki nafnið af þessum manni. En hann var Íslendingur? Já. Og hann kom hingað heim. Okay. En hann get ekki mjög mikið til sem taka hins vegar hengi að, sko, barnabylgjan var að spjalla á og Reykjavík var að komast á fullt meðan reisa dagheimili og sín. Og skóla og hann ábyggilega var einn helsti hlýtur að hafa allt mjög mikið hringar. Ég er þetta vendum og hringur í mig og letur með eitthvað sem maður heita. Bara eru þeirra með mjög mikið lamna á. Já, sem gerir það. Ég held að sé ekki látið, þá geti það verið. Hann ætti að hafa verið 25 ára þannig 1960. Hann síðan eru 55 ár. Ég skal gera það, Jónas. Að finna þessa skýrslu. Og ég er eitthvað svolítið stoltur af þessum fjórum árum mínum þarna, fjórum fimm árum þarna í Kópavoginum. Ég lauk nú ekki við það þarna, ég keypti þarna af vörbulstöðarkrist vestur á Ásvaldagötu þetta fyrir 27.000 krónur hluti þennan erðalegu blett. Það var vörbulstýri og þeir nutu sérstaklega náðar hjá ríkisjóninni á árunum 34. til 40 hermanni og lögnu þjónar og bílstjórar. Og Karl Guðmundsson til dæmis sem var slasaður þannig í Gúttóslæknum undir stjórn Hermanns að hann bjóð út á kastbrytinni og baklaður og gat ekki starfað að spengur sem lögnu þjónar og leitt stuðning sála sem ættu hann að. Og hann var það, fékk þannig að þeir fengur rauðið sér þannig með sjónum út eftir. Já, og Finnbogi og Þórður hreppstjóri á Sæbóli, þeir fengu þarna stór landsvæði.
sem voru í náðinni hjá ríkstjörnum. Já. Ég kefti þetta fyrir 27 krónur seldið aftur þegar ég fór til Edinborgar og konan minn setti stað sem hefði barnið upp á Akranesi og haustið 49 og seldum þetta þá og með teikningu að húsinu sem núna niður á við Karlsbrautina. Veistu númi hvað það í dag? Nei, það Ingimundur kennari bjó þarna. Já. Það nú auðvelt að reykja. Já. Og þar var síðan tók ég til að reyðja þetta þarna fyrir ofan, seldi, ég gerði með pening og gat haldið ramminn svolítið gangandi í 1-2 ára og því ég seldi með nokkrum ávinningi. Og það var horft framhjá því. Já. Fimboðarík var mjög illa við þannig, þetta bræst. Já. Ég von, var alveg rétt. Já, en hann var mikill braskari sjálfur. Já. Hann átti nú nokkur löndin hennar. Kannski slapp þetta, sko. Hann gaf þó, það sem kallað var rústtún. Já, hann gerði það 1958. Það gaf hann, held ég. Ég veit ekki hvort hann fékk fyrir það. En manstu... En hann fékk auðvitað pólitískt undir því, sko. Þórður og Sæbóli átti... Landið sem að... Já, sem lá að Finnbúa. Alveg rétt. Og þeir voru svo fjandvinir og vestirringar og nokkur hús komin og... Sveinn Blikksmiður, hann byggði í fyrstu... Já, hann var í Vallagerðina. Já, já, Vallagerði 2. Já, og var þá byrjaði með Blikksmiðina mína. Þeir voru sko í rauninni, þeir voru alltaf, eða Finnbúi, náttúrulega bara ójafn leikur. Já. En Þórður hafði nú sína kosti, sem lesa kalla andinn og leiðilegur væri. En það var ekki mjög leiðilegur. En það var svo askopi og jafnleikur. Snarkaðu að þeir ná ekki og Þórður svona var alltaf þolandi.